Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengulas barang yang baru saya beli dari aplikasi banggood.com. Kebetulan saya baru beli di aplikasi ini, merupakan barang kiriman dari Cina. Alhamdulillah, kemarin saya order nyampai hanya dalam 1 minggu. Karena ini adalah pembelian pertama saya dapat bonus gratis barang. Kebetulan saya memilih jam tangan, nanti kita buka seperti apa jam tangannya. Kemasannya lumayan aman karena menggunakan bahan busa. Ditambah lagi menggunakan plastik bubble. Ini jam wanita tapi kok ukurannya lumayan besar. Ini diameter sekitar 4 cm lebih. Biasanya kalau jam wanita itu diameter enggak sekitar 3 cm ke bawah. Oke, ini ya lumayan. Oke, berikutnya kita buka barang pembelian yang utama. Untuk yang barang utama, kalau dari kemasan secara tampilan sepertinya agak bagus karena ini menggunakan kardus. Oke, kita buka. Buku manual, 1 materai, ini 48 VF, cuman relnya 20 volt. Mungkin F nya adalah fake, kita nggak tahu, cuman kebanyakan yang pakai F rata-rata nggak sesuai. Charger, tambahan
Oke, kiranya cukup sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.